Bonjour madame, vous pouvez nous présenter un peu l'école de Sir Seewoosagur Ramgoolam Disability Service Center ? Oui, bonjour. Lekol de SSR Disability Service Center, li ti fonde an 2006. Nou ti koumanse dan Village Hall avek trwa zelev. Epi peti a peti, nou trouv bann zanfan koumans vini, ti koumans gagn boukou zelev. Apre, nou gagn enn terin isi, nou fer enn batiman par bann CSR ki ed nou, nou resi mont nou batiman. E mintnan, nou ena 80 zelev, nou ena 60 zelev ki tom sou 20 an, e nou ena 20 zelev ki tom lao de 20 an. E la, avek sa bann la, nou fer bann klas vokasionel e bann OBA, nou ena tou bann size akademik, parski ena enn group bann zelev osi ki pran par dan lexamen Grade 5 avek Grade 6 pou PSAC osi. E nou ena 22 staff ki isi, e nou bann 22 staff, nou ena nou bann profeser ki travay bien avek tou bann zelev. E dan se kontex de 19 septam, kot selebre World Clean Up Day, bann zanfan e bann profeser inn prepar bann obze de fer avek bann resiklaz de papie, plastik, tou. Lerla zot inn fer enn exhibision a lekol isi, nou koumanse, nou selebre li le 18 a lekol, e ziska azordi, li open to public, savedir ninport kisannla anvi vinn vizit lexibision, zot kapav vini ant 8h30 a 2h pou lexibision. Epi nou ena tou bann obze ki'nn fabrike, se tou bann zafer ki'nn reservi, bann papie, larou, plastik, tousala inn servi. Nou bann profeser bien travay, zot bien serye, nou vreman fier de bann la. E zot okip laklas osi, zot okip bann zanfan kote zot lexame osi, e plis nou ena bann ti handicraft tou ki fer apar. E nou ena osi nou bann resource person ki par National Empowerment ki fini aprouve. Nou ena nou massage therapist, nou ena tou bann medsin, dantis ki vini, sakenn ena so zour ki vini, ki donn zot servis a nou bann zanfan. E fode pa nou oubliye GRF osi, atraver de Misie Parsuramen, ki anvway nou bann profeser yoga, ki vinn donn enn kour, enn sesion tou le semenn, hein, e nou bann zanfan avek yoga osi, inn bien ameliore zot lasante, seki nou kontan, parski, kifer mo dir sa? Parski nou, kan nou fer bann reynion de paran a lekol, bann paran zot debout, zot dir ki vreman zot trouve ena bann sanzman dan zot bann zanfan, atraver petet de tou sa bann servis ki nou ofer la. E petet sa osi, li bon ki souvan ki nou gagn bann proze ki aprouve, nou gagn nou bann resource person pou nou kapav amenn a bien nou proze ki nou ena, sirtou pou le welfare e bien-être de tou nou bann zanfan. Mintnan, bann zanfan la, zot ena enn serten andikap, me an depi de sa, zot fer bann zafer extraordiner. Donk, ou kapav dir nou enn kout lakonpozision ki zot bann andikap ete? Wi, nou ena, kouma pou andikape, pou bann zanfan la, nou ena li miltip, hein, nou ena li variete, e li kapav mental, li kapav physically, li kapav Down syndrome, e li kapav bann intelizans, kouma nou dir, mwin de SS, epi nou ena, petet nou ena bann deaf, dumb, e nou ena osi bann ki malad, bann ki malad osi, e avek lamaladi osi, zot isi, zot ena enn ti problem de lasante. Zot kontan vinn isi? Zot kontan vinn zot lekol bien, lekol kan nou, la, si nou al an konze, zot pa tro kontan, parski paran dir nou pa kone ki pou fer avek zot dan lekol, me zot bien kontan zot lekol, sinon nou ti ena enn proze de respite care ki nou koumanse, me fot de mwayin, de kote de finans, nou proze inn aret, mo pa pou dir o milie de semin, me o koumansman mem lafondasion nou fer. Me mo ti a kontan si nou ti kapav gagn enn tipe ed de kote fondasion, finans pou nou kapav kontigne le proze de respite care. To kapav prezant to mem? Bonzour, alor, mwa, mo Miss Séverine Momine, travay a la SSR Disability Triolet depi 7 an. Dakor. E to enn ansegnant isi. Explik nou enpe lekol, de kel grad a kel grad zot bann zelev zot gagne e lakonpozision de zot zelev. Alor, nou ena nou grad 1 ziska grad 6, setadir PSAC. Nou rantre a 9h ziska 2h30. Lematin, nou konsakre nou plis a lakademi, setadir nou ena lindi a vandredi, sak zour nou ena enn size. E lezanfan, zot ena, ki zot andikap ete? Nou ena tout lezandikap, Down syndrome, otis, fizik e mantal. E dir nou enpe, kouma li ete pou travay avek sa bann zanfan la? Se difisil pou twa ou? Li ase difisil, ase konplex osi, parski nou bizin konsakre zot pli boukou letan. Defwa, ena ki demann individual attention. E nou bizin la pou sa. Ena ki pou konpran li, si nou pe explik enn sapit, enn devwar, ninport kwa, dikou, li pou konpran, me ena dot ki pou pran plis letan pou konpran. E laklas, dan laklas, koumadir, zot ena konbien de profeser? Dan laklas, nou ena de profeser e enn asistan, e nou ena osi enn carer. Zot ofer bann klas du grade 1 au grade 6, PSAC, e apre sa, ena vokasionel. Wi, donk, explik nou setadir le 20 an monte. Pou zot, nou pa tro konsakre a lakademi, zot fer pli boukou bann ti trik de metie, setadir elektrik, lakwizinn, le zardinaz. Dakor. E zot gagn bann zelev ki pou le kour vokasionel, zot gagn boukou demann pou sa? Wi. Dakor. Boukou de demann. Dakor. E lezelev, zot ena sa lanvi aprann kelke soz de pratik, enn zafer mekanik? Zot montre zot lintere, zot motive, kan zot osi amenn kelke soz. E pa toultan ki nou fer klas pratik, nou ena klas teori, zot bien partisipe.